Pawlikowski powrócił w wielkim stylu i tym razem rozpościera tytułową zimną wojnę na życie uczuciowe bohaterów, tworząc w ten sposób niezwykle stylowy, podszyty quasi-musicalową formą melodramat o niepewnych grach miłosnych, nad którym unosi się bardzo ożywczy powiew niezapomnianej nowej fali. Reżyser przenosi nas w czasy odbudowy Polski po II wojnie światowej. Z zastanych gruzów ma jednakże powstać bardzo konkretna budowla w formie polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, dumnej kontynuatorce i propagatorce komunistycznych wartości. Wartości, które wszakże trzeba ludziom stopniowo wpoić, także poprzez kulturę, nastawioną oczywiście na prawdziwie polskie tradycje. Wiktor, wspaniały w tej roli Tomasz Kot, uzdolniony muzyk, jest jedną z osób odpowiedzialnych za realizację projektu zespołu pieśni i tańca Mazurek. Podczas jednego z przesłuchań poznaje Zulę. Fantastycznie rozedrgana emocjonalnie Joanna Kulik, młodą, ambitną dziewczynę starającą się odnaleźć w nowej rzeczywistości, która w końcu daje jej szansę na ucieczkę przed prześladującymi ją demonami przeszłości. Ognisty romans bohaterów splata się tutaj z losami powojennej Polski, rozpostartej między nadziejami obiecywanymi przez obcy Zachód i zarazem przytłoczonej ciężarem własnej historii oraz otaczającej sytuacji, od których jednak szalenie trudno uciec. Niezwykle interesująco prezentuje się sposób prowadzenia narracji przez Pawlikowskiego, który szatkuje całą opowieść, w każdej kolejnej sekwencji wrzucając widza w rzeczywistość przepełnioną nowymi kontekstami, przy tym bardzo mało mówiąc o wydawałoby się kluczowych motywacjach Wiktora i szczególnie Zuli. Znajdują jednak one swoje niezbędne rozwinięcie w muzyce, czy to w nostalgicznych kawałkach wygrywanych w klubach jazzowych przez mężczyznę, czy też przez słowa piosenek wyśpiewywane przez jego partnerkę. Po raz kolejny popis umiejętności operatorskich zaserwował również Łukasz Żal, którego bardzo precyzyjne zdjęcia prezentują się na ekranie po prostu wyśmienicie i doskonale współgrają z klimatycznie kameralnym wydźwiękiem historii. Właśnie te szczegóły sprawiają, że Zimna wojna, traktując wszakże o już dość sztampowym temacie miłosnych rozterek i tragediach ekstatycznej miłości, wnosi powiew świeżości i nową jakość do kina. Co ważne, do kina nie tylko stricte polskiego, ale także tego światowego. Cztery oczy, co płakały we dnie w nocy, Spoilers. Pawlikowski sporo ryzykował, obierając za oś fabularną melodramatyczny romans Wiktora i Zuli. Przez lata kino tak przemieliło ten temat, czy to jeszcze w klasycznym Hollywood, czy później w okresie francuskiej nowej fali, że strasznie trudno dodać do niego coś nowego, odświeżyć go na tyle, aby nowy film stał się wartością samą w sobie. Boleśnie przekonała się o tym choćby Barbara Białowąs, która przecież w niesławnym Big Love także rozprawiała o tragicznej i niszczącej miłości. Pawlikowski jest jednak twórcą zdecydowanie bardziej świadomym, dzięki czemu w Zimnej wojnie udało mu się odświeżyć to, wydawałoby się już bardzo zblazowane, oblicze melodramatu. W recenzji wspomniałem już o zabiegu narracyjnym reżysera, który w ogóle nie pokazuje widzom tych kluczowych momentów związku bohaterów, skupiając się na pojedynczych sekwencjach, wyrwanych z kontekstu ich motywacji, cały czas przewartościowujących ich wzajemną relację. O szczegółach emocjonalnego bagażu Zuli i ogromnego przywiązania Wiktora do kobiety możemy się jednak dowiedzieć, uważnie wsłuchując się we wszechotaczającą muzykę. To ona rozbudowuje konteksty ich skrywanych i niewysłowionych uczuć, tworząc zarazem pociągającą i bardzo stylową otoczkę dla całej formy filmu oraz idealnie uzupełniając wystudiowane do granic zdjęcia Łukasza Żala. To niszczące przywiązanie znajduje także swoje rozwinięcie w historii Polski, opanowanej przez absurdy i grozę PRL-u, ale zarazem uwodzącej tradycją i kulturą, od których nie sposób się uwolnić. To dlatego Zula postanawia, nie zważając na zagrożenia, wrócić do kraju. We Francji w ogóle nie mogła się odnaleźć, czuła się przytłoczona obcością tego świata, co fantastycznie podkreśla motyw tłumaczenia piosenki, która miała się stać jej pierwszym zagranicznym hitem. Między słowami czuła, że w tym wszystkim ulatuje znaczenie tekstu, którego pełne zrozumienie mogła napotkać tylko w Polsce. Pawlikowski przenosi więc ten motyw destrukcyjnej miłości także na tę podświadomą więź z rodzimą kulturą. Więź, która okazuje się kluczowa dla naszego postrzegania otaczającego świata i ma ogromny wpływ na nasze wszystkie relacje, a na którą na co dzień w ogóle nie zwracamy uwagi. Dopiero gdy zaczynamy doszukiwać się tych znaczeń, do czego tak umiejętnie zmusza nas także Pawlikowski w swoim filmie, zaczynamy analizować ten związek przyczynowo-skutkowy. I zdaje się, że tylko owo zrozumienie może nas uchronić przed tragicznym losem bohaterów,
którzy totalnie zagubili się gdzieś w swoich uczuciach, co doprowadziło ich do ostatecznej zguby.